Паян Чӑваш Ене Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи эличӗ Игорь Комаров килсе ҫитрӗ. Вӑл Шупашкарта регионсен экономикипе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗн ыйтӑвӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Ҫавӑн пекех хӑна республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшне тата «Элара» пӗрлешӗве ҫитсе килчӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больници тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн сӑн-сӑпачӗпе те, шалашӗпе те ҫӗнелнӗ. Республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа реанимаци уйрӑмне йӑлтах улӑштарнӑ. Ҫулталӑкра кунта 10 000 ытла операци ирттереҫҫӗ. Уйрӑмах йывӑр чухне телемедицина пулӑшнипе Мускаври тухтӑрсемпе те канашлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑ нумай ача сывлӑхне упрама, пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшнине палӑртрӗ. Видеоҫыхӑну тата электронлӑ сервиссем хута кайнӑ май тухтӑрсем ҫынсем мӗнпе чирлине хӑвӑртрах пӗлме пултараҫҫӗ. Ача-пӑча клиника сыватмӑшӗ валли те ҫӗнӗ йышши техника туянӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра сиплев корпусӗ хута каймалла. Ун проекчӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ ӗнтӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен укҫа килмелле. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев ҫакӑнпа вӗҫленмерӗ. Элара комплексра та пулчӗҫ ертӳҫӗсем. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчишӗн ку ҫывӑх тема. Сӑмах май, Игорь Комаров чылай ҫул Роскосмос корпораци пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗрлешӗве Шупашкарти завод пӗрре мар хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Цехра ӗҫлекенсем яваплӑха туйса тӑрӑшаҫҫӗ. Йӑнӑшма юраманнине пурте ӑнланаҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа продукци пахалӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Регионӑн экономикине аталантарас ыйтӑва Игорь Комаровпа Михаил Игнатьев уйрӑммӑн сӳтсе яврӗҫ. Республика ертӳҫи Чӑваш Енре 120 инвестици проекчӗпе ӗҫлени ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӗсене пурнӑҫлама 190 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Игорь Комаров палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама вӑй-хал, ӑнӑҫу тата хавхалану сунчӗ. Май килнӗ таран пулӑшма та шантарчӗ.